Matebian José Bernardo husik ona mundu fulan tolu, maibé família kontinua halerik ba prosesu justisa. Kuarta-feira semana ne'e, inan husi matebian José Bernardo hakat ba uma fukun Parlamentu Nasionál hodi hasoru Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu kona-ba defeza no seguransa, no Komisaun A ne'ebé trata asuntu kona-ba justisa, hodi kontinua ezije justisa husi kazu nia oan mane ne'ebé mate iha sala detensaun Komandu Munisípiu Dili fulan kotuk liubá. Regina de Jesus, nu'udar inan ne'ebé sempre hadomi nia oan sira, lakohi nia oan hetan terus. Tanba ne'e nia kontinua ezije ba Parlamentu Nasionál, Ministériu Públiku, PCIC, hodi husu nafatin prosesu justisa ba kazu refere. Agora kedas mate kedas ne'e. Agora kedas ne'e mate kedas. Ó tama oras 4 ba ne'e, mate kedas ó ba lian la iha tiha ne'e. Lian la iha ona. Mas koitadu liu. Boot, boot sira. Ó ba ida de'it hela ai. Ó ba ida de'it hela ai. Prosesu sei la'o, prosesu de'it to'o agora ne'e la la'o ne'e. Ida-ne'e de'it, ha'u husu mak ida-ne'e de'it. Ha'u la husu barak de'it, ha'u la husu mak ida-ne'e de'it. Ha'u husu mak ida-ne'e, aban halo fulan tolu ne'e prosesu, prosesu ne'e la'o to'o iha ne'ebé. Aban halo fulan tolu prosesu ne'e la'o to'o iha ne'ebé. Pelumenus ha'u rona ne'e rezultadu prosesu ne'e la'o to'o iha rona. Ida-ne'e la iha, ó ba ida-ne'e, la'o ona ba oin, la'o ona ba oin, la'o ba oin ona. To'o agora ha'u nunka rona buat ida. Entretantu, deputadu Komisaun A, atuál prezidente bankada CNRT, Patrocínio dos Reis Fernandes, kontinua enkoraja família matebian no ezije defensór no advogadu ne'ebé kaer kazu ba matebian José Bernardo hodi kontinua responsabiliza kazu hodi hato'o informasaun ba família sira. Ha'u enkoraja nafatin família tenke buka meius liuhusi sira-nia defensór ne'ebé maka iha momentu ne'ebá kaer kazu ne'e, atu nafatin ezije ba defensór ne'e para depois buka hatene nafatin tanba sá atu to'o ohin loron sira la presiza atu, la seidauk hetan informasaun kona-ba kazu ida ba sira-nia oan mate. Tanba problema justisa ne'e, julgamentu buat sira-ne'e, buat ne'ebé mak la'o iha tribunál, ne'ebé dala ruma rezultadu ne'e bele iha, ita bele la akompaña. Agora se família sira bele hatene rezultadu kona-ba kazu ida-ne'e, fila fali ba defensór, públiku defensór ida ne'ebé maka, ada defensór ka ou advogadu ruma karik mak iha momentu ne'ebá kaer kazu ne'e, ha'u tanba momentu ne'e la ruma akompaña, sé mak sai defensór, sé mak advogadu ba kazu ida-ne'e nian. Aleinde ne'e, deputadu mós husu atu Ministériu Públiku kontinua tau atensaun ba kazu krime ne'ebé halo ema mate. Tanba família sira iha direitu atu hatene kle'an kona-ba lala'ok husi kazu refere. Reportajen Melda Fátima, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.